Bismillahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Heedhinowa baalanka Allah subhanahu wa ta'ala keeri iillo'ne inshallah. Teyo la'nammora baxoommo kaimi danchummate daafooti. Allah subhanahu wa ta'ala danchummate daafira coyi'rayi in ahsantum ahsantum li anfusikum. Danchumma assitiniha ikkiro, dancha assitiniha ikkiro meessi'neraati danchumma yii Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallamino kullu ma'rufin sadaqa baalunku danchu coyi sadaqaho yii Allah subhanahu Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam kull baalunku danchu coyi baalunku danchu coyi sadaqaho. Coyi'nayiri ikkara dandaanno, assinayirichinni uynay woxi womaashshinni ikkara dandaanno, itinsay sagale ikkitara dandiitanno, meessira loosi'nayirichi ikkara dandaanno, oosote, maatete ronsay rosi danchumma ronsayirichi ikkara dandaanno, danchu coyi baalunku sadaqaho yino yaate. Wole bayicho Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Abi Musa radiyallahu anhu zaggawe woy borreessewo hadiisinni ala kulli muslimin sadaqa baalunku muslimira sadaqa assa giddete yii Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Baalunku muslimira sadaqa assa giddete. Ndee baalunku muslimi sadaqa ikka mitu dandaannokkihu womaashshu noosikkihu wolqa noosikki manchi hee'rara dandaannonna hiitto ikke mamiinni hoogironna mamii assawo yaa Rasuulallah yite ka'entinni saabootu xa'mitu gedensaanni Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mayini ya'malu biyadihi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq angasinni loosawo loose kaentinni jawaatawo meessisirano horo afi'rawo horonsirawo wolootahono horo assawo sadaqa aanno danchumma assawo insarano aatenni kaa'late coyi'rate meessisira danchumma assire yii Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hakkuyi gedensaanni koyini buunxeemmohu meessisirano dancha loose kaeentinni hunkiisinni afi're kaeentinni ite beesebesi maatesi itisa wolootano kaa'la sadaqa ikkitinota buunxeemmo yaate. Koye ikkino daafira manchu meessisirano danchumma assa sadaqaho, wolootahono maatesirano assa sadaqaho yaate. Dandaa hoogirona mitu loose kaeentinni meessisinni gulbatisinni loose kaeentinni dandaannokki manchi noona hiikke kaeentinni assanno yaa yite kaenti saabootu xa'mituta nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'iinu dhal haajata al malhuufa dandaannorichinni hasiiseyosi manna wole kaa'lawo yaate. Hasiiseyosi manna kaa'lawo. Kaa'late yinanni woyte mayinniti woxu ikkitara dandiitawo, wolqate ikkitara dandiitawo, hedote ikkitara dandiitawo, araarsate ikkitara dandiitawo, babbaxxeyorichinni ikkara dandaannona wole mitoota danchu bunshetenni gargare hoolate ikkitara dandiitanna zal haaja kaa'lama hasiisseyose mancho baalanka kaa'lawo yiin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hakkoye dandaa hoogirona hakkoye dandaa hoogiro yite xa'mituhu gedensaanni ya'muru bil ma'rufi awil khayri danchumate hajajawo danchummate hajaja bunshete gargara sadaqaho ise umisenni hoyi koye agurte kaentinni koye assi togo assi yee kaentinni wole mittoreno hasiisawokkirichinni danchummate hajaja kaentinni sadaqaho yii nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakkoye minal mite ikke kaentinni waajja woy mitire aggaxameennasi hakkoye assa dandaannokkiha ikkirona hakkoyeno assa hoogiro maa assawusi yaa yite xa'mitu yannara yumsiku ani sharri fa innaha sadaqa bunshete meessasi amadawo yaa busha busha coyi'ratenni busha loosatenni hakkuri uunni meessasi agariha ikkiro kuni umisinni sadaqaho. Subhaanallah. Isliminnunni danchumma loosa lowo geeshsha hala'ladote. Koye ikkino daafira in ahsantum ahsantum li anfusikum. Danchumma assitiniha ikkiro danchumma assitiniha woleho ikkikkinni meessi'neraati yiino Allah subhanahu wa ta'ala. Koye ikkino daafira danchumma assineemmo sadaqa ikkisineemmo meessinkera ikkino daafira likki woxenna womaashsha aatenni calla ikkikkinni meessanke bunshetenni agarate, bunshete gargaratenni, busha coyi'ra hoogatenni, busha loosa hoogatenni agarara dandiinanni, gatinsara dandiinanni yaate. Mittu lowo geeshsha hagiirsiisahonna lowo geeshsha danchummate kakkayisawo hadiisa Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam coyi'nohu no yaate. Hakkuno duucha hadiisa noona hakkuyi hadiisa giddo mittichu mittu manchi doogo harayi lowo geeshsha makkawo gooranno yaate. Goora bi're afe kaeentinni bi'rete yaa waa wayi noota bale afe hakke adhe kaeentinni age fulaa woyte hattonni fooggaleha gobbaanni fooggaleha lowo geeshsha fooggale kaeentinni qarrame nooha woshicho laino yaate. Hakkoye laihu gedensaanni hayi kuni woshichino wona ani goorummonte gede ikke goore qarrameeti noohuna yee gedenitte ee kaeentinni abbe kaeentinni Waa hayikkisino yaate. Hatta raqiya aw sa'ada fasaqa al-kalb dirre hattee bale kaeentinni wayi noota gedenitte dirre kaeentinni abbe woshicho hayikkisino. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu faadkalahu aljanna. Hakkuyi korkaatinni calla Allah subhanahu woshicho dancha assino daafira wolere assikkinni dandoosi deerri dandaannoricho waa abbe kaeentinni hayikkisinose daafira Allah subhanahu wa ta'ala koyera kaeentinni marare cubbosi maare kaeentinni jannata eessinosi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Koye ikkino daafira danchumma lowote danchumma assinannihu wolootaho yine ikkikkinni meessinsara meessira yineeti yaate. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wolu hadiisino al-iimaanu bid'un wa sab'uuna aw bid'un wa sittuuna shu'ba. Iimaanu sinna lowote lamalayina lamalayina minaamine woy lamalawunni ale woy woy leyawunni alete yiino Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hakkuyi giddo afdaluha qawlu laa ilaaha illallah lowiidihu kayinni Allaha ka'a halaalu magansi'nayihu wolu magani dino yine farci'ne hattee aana loosate adnaaha shiimiidihu kayinni imaaxatu adha ani xariiq doogote aaninni qarrisaworicho doogote aana kinchu no haqqichu hee'riro mayi hee'riro utichu hee'riro hakkoye kayinse ka'neentinni hoolate. Doogote aani haa'ne uticho doogote gawajjaaworicho haa'ne hoola umise sadaqaho yaate. Wal hayaa'u shu'batun minal iimaan saalfata bunshe assine hee'ne woy ikkeworichinni saalfataamo ikka saalfatate yinanni woyte mannuyino maganuyino saalfata hasiissanno coyibba saalfata umisenni iimaanunniiti yiino nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Koye ikkino daafira uticho doogote haa'ne hoola sadaqa. Utichu agurreenna qarqartonkera meuri no? Doogote aana meuri no? Manna sa''a hoolaari. Koye an haa'ne ka'neentinni hoola, danchare assa sadaqa. Wolu hadiisi Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam coyi'nohu mittu hadiisi mayyaannohu no? Laqad ra'aytu rajulan yaalu Nabi sallallahu alaihi wasallam yiini yaate Nabi sallallahu alaihi wasallam mancho laoommo jennatu giddo massaha Qaxa'a mayinni korkaatinni qaxa'aha min zahari xariiq doogote aaninni doogote aaninni qarrisawo haqqicho mure hoolatenni fa akharaha fa shakara Allahu lahu fa ghafara lahu Allah subhanahu wa ta'ala doogote aana doogo sa'a mannu sa'ata hoola hooliwa haqqicho hakkoye mure kaentinni doogote aani xeertisasinni calla koye mirkitayatinni sadaqa assino daafira koye mannootaho dancha assino daafira Allah subhanahu wa ta'ala koye korkaatinni jannata eessinonsa yii nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Koye ikkino daafira danchummate waalchubba batinyete. Koye danchumma isliminnu halashshe worino yaate. Meessira danchumma assira danchummate danchaho. Isliminnunni ajire afi'nanni baatooshshe afi'nannirichooti. Oosicho itisira hunkiisi oosicho itisira danchare assa wolootaho kaa'la isliminnu lowo geeshsha hajajinoho. Meessira demmo danchumma wole ikkikkinni konniraatino Allah subhanahu wa ta'ala in ahsantum ahsantum li anfusikum danchumma assitiniha ikkiha ikkiro meessi'neraati bunshe assitiniha ikkiha ikkiro nafse'ra iseraati yiino Allah subhanahu wa ta'ala. Koye ikkino daafira hee'neemmowa bayicho baalanka dancha loosa, danchare assa, danchummate hajaja, bunshete gargara mittu mittunku muslimi giddeetaati. Giddeetimmate gadado calla ikkeenna ikkikkinni meessinka ira yine loosi'neemmo loosootina koye ikkino daafira baalunku loonsammora isliminnu hajajaonke loosi'nammorano Allah subhanahu wa ta'ala woffaqonke wolqaonke wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.